Helo! Diwrnod y Llyfr hapus, os mae hwnna'n ddathliad hyd yn oed. Dwi, obviously, yn hoffi llyfrau a hoffi darllen, a dwi'n meddwl mae hwnna wedi dod o pan o'n i fach. O'n i jyst yn darllen drwy'r adag. Dwi'n meddwl llyfrau Jacqueline Wilson nath really cael fi mewn i darllen. O'n i obsessed efo llyfrau hi. Oedd nhw jyst mor... Dwi'n meddwl y peth oedd yn tynnu lot o bobl atyn nhw oedd doedden nhw'n blentynaidd. Mae'n ffordd fel, roedden nhw'n llyfrau i blant, ond oedden nhw'n delio efo lot o bynciau eiddfed iawn, a oedd y straeon just mor dda. Oeddech chi really yn mynd i fewn i'r byd yma, a oedd e just mor amazing, a pob un cymeriad yn wahanol, oedd e just mor dda. A nes i actually fynd i 2 o fel events hi, lle oedd hi'n siarad am y llyfr, a o'n i just... oedd o'n mor wych. A dwi'n meddwl dyna be nath cael fi mynd i darllen, y straeon anhygoel yma, a just... Mae darllen just yn hwyl i fi, allan swnio chydig bach yn boring, ond dwi rili mwynhau llyfrau. Felly, fy hoff lyfr Cymraeg ydy Llechi gan Manon Steffan Ross. A dwi weithiau yn ffeindio'n anodd ffeindio llyfrau Cymraeg fel sy'n ar yr un lefel ar llyfrau Saesneg dwi'n darllen, os mae'n ei synwyr. Fel mae'r stori, lefel y stori'r un fath, a mae hwn, dwi'n meddwl bod hwnna'n rili dda. Fel mae'n ddirgelwch, mae yna ferch sydd wedi cael ei lladd, a dyn ni'n jyst yn dilyn stori am un o ffrindiau hi a sut mae o'n delio efo hwnna a'r dirgelwch o pwy nath lladd hi. A dwi jyst yn meddwl bod hwnna'n rili ddiddorol, fel nes i darllen o bron mewn un diwrnod. A dwi'n meddwl mae hwn yn llyfr da os da chi eisiau dechrau cael mewn i llyfrau Cymraeg hyd yn oed, neu jyst cael mewn i darllen, byswn ni yn... Be di'r gair? Mae'n rili anodd dewis, ond dwi'n meddwl fy hoff... rhai o fy hoff lyfrau Saesneg ydy I Was Born For This gan Alice Oseman, a Meat Market gan Juno Dawson. A mae Meat Market yn sôn am hogan ma sy'n byw yn Llundain, dwi'm yn cofio enw hi, Jana, a mae hi'n cael ei sgwtio gan modelling agency, a mae jyst yn sôn am y modelling agency a'r ochr budur o hwnna, a fel y cyfrinacha pob dim, fel mae hwnna'n rili ddiddorol. A mae I Was Born For This yn sôn am, da chi'n mynd drwy persbectif 2 cymeriad, Angel a Jimmy, a mae Angel yn caru'r band yma, The Ark, a mae hi fel yn fangirl o nhw, a mae hi just yn obsessed. A wedyn, Jimmy ydy un o'r pobl yn y band, a mae ochr fo o'r stori yn sôn mwy am sut mae o'n delio efo y band a iechyd meddwl fo, pethau fel hwnna. A mae hwn just mor dda. Dwi'n meddwl bod llyfrau Alice Oseman yn amazing. Maen nhw just efo'r cymeriadau mor... Da chi'n gallu uniaethu efo nhw gymaint, a mae'r straeon mor ddiddorol, fel nes i darllen hwn bron mewn diwrnod hefyd, oedd hwn just yn amazing, fel waw, a mae hwn just mor ddiddorol hefyd. Byswn ni'n recomendio, byswn ni'n argymell llyfrau Juno Dawson a Alice Oseman gymaint, a wedyn llyfr arall sydd efo lle special yn mynghalon ni ydy Beautiful Broken Things gan Sarah Bernard, a nes i gyfarfod Sarah Bernard yn yr Hay Festival, sef fel festival i llyfrau, really. A nath i siarad am sgwennu'r llyfr a pob dim, a nes i cael o... Nes i cael o diseinio. A wedyn, mae'r stori yma... Nes i darllen hwn chydig o blynyddoedd yn ôl wan, ond mae dal efo lle special yn ynghalon ni. Mae hwn yn sôn am ffrindiau a tyfu fyny a pethau fel hwnna. A felly, byswn ni hefyd yn argymell unrhyw un o llyfrau Sarah Bernard. Rhain ydy rhai o fy hoff lyfrau Saesneg i, a hwn ydy fy hoff lyfr Cymraeg i. Felly, joiwch ddarllen dros y diwrnod yma, a Diwrnod y Llyfr hapus.